Prego, maglia, sciarpa, cappellino. Documento e biglietto alle mani, grazie signore. Vai, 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 vai. Peppe! Numero? Un attimo, un attimo. Signori, questa è Curva Nord. La curva nord, penso che la differenza si nota. c'è il VAR. Oh, ragazzi! Bella! Di Francesco! Di Francesco! Lo può fare entrare ora, lo può fare entrare a st'ora. Ma se non c'è, non si riscalda, non è che non c'è. Guarda.